Изеннер, Евгения Сергеевна. Изеннер. Ағбандағы методика пірігізінең че сірер нинҷе чыл устап парирзар паза пу пірігіс че нименең айғасча пӱӱн? Пістің пірігіс, методика пірігізі, хакас тілі адалча. Мин аны устапчам 3 чыл, 2015 чылдаң сығара. Пістің методика пірігізі, анда прай воспитательлер пістің городтың, кем тоғынча олған садтарында. Пістің 27 олған сады ӱгренче хакас тілін. Прай пу воспитательлер кірче пістің методика пірігізіне. Хаҷан ол азылған, и мының алнында че пу пірігістең че кем устап парған? Пу пірігісті устаан Светлана Петровна Кербежекова. Мының алнында 2000, я, 2000 чылдаң сығара. Аның соонаң Таисия Петровна Танбаева. Таисия Петровнаның соонаң мин устап парчам пу методика пірігізін. Хайдағ тоғыс апарчазар сірер пу Ағбандағы олған садтарын че хайди піріктірчезер, хайдағ марығлар оларның аразында иртірчезер, иң артыхтарын че таллап алар ӱчӱн, кем пос тіліне иң чахсы ӱгрет парча? Пістің мының алнында кӧп олған садта ӱгренмеен хакас тілін, апарылбаан хакас тілі. Ам 27 олған садында апарылча, и кӧбізі пістің чиит воспитательлер ам тоғынча. Олған садтар азылча, наа килче воспитательлер тоғынарға. Мында ноо ниме чоохтап пирерге сағынчам. Піс улуғ тоғыс апарчабыс. Семинарлар, паза пос алынҷа пасха-пасха олған садтарында чӧрчебіс, кӧрчебіс, хайди пістің образовательный деятельность апарча хакас тілін. Пістің городта кӧбізі орыс палалар, киргиз палалары, но пістің хакас палалары пар. Піди сағынмалза, пістің іҷе-пабалар пірдеезі хомай чоохтанминчалар, чтоб оларның палалары хакас тілін чоохтанчалар, ӱгренчелер. Мин пу пірігісті апарчам 3 чыл. Пістің постың планы пар, хайди тоғынарға, программа хоостыра. Прай олған садтары иркеҷек программанаң тоғынчабыс. Пістің мында методикалар хайдағ хакас тілінің, хайдағ ойыннар. Пістің олған садтарында прай ойын хоостыра парча. Палалар кічіҷектер, ойын хоостыра тоғыс апарчабыс. Пірее піди кӧрзең, орыс кибелістерін тілбестеп тоғынчабыс, хакас тілінең кибелістер ӱгренчебіс, сарыннар, теелбектер турғысчабыс. Пістің кем ӱр тоғынча, воспитательлер, олар ӱгретчелер наа килген воспитательлердең, улуғ тоғыс апарча пу наа килген воспитательлердең. Хайдағ кӧзітчебіс образовательный деятельность, пістің иртче панорама воспитательлердең, фестиваль хоостыра, пос алынҷа воспитательлер. А олғаннардаң піс апарчабыс фестивальлар хайдағ, «Чылтызахтар» паза «Сурнағастар». 2 чылда пір хати пістің парча «Чылтызахтар» фестиваль, паза 2 чылда пір хати «Сурнағастар». Мының алнында пу фестиваль «Сурнағастар» ирткен пісте чох полҷаң. Піс аны асхабыс 2016 чылда пастағызын. Піс аны тіпчебіс олған театр, музыка фестивалі піди. Пу пістің «Чылтызахтар» нинҷе кӧп номинациялар пар. Вокал номинациязы, теелбек номинациязы, паза кибелістер и полған театр номинациязы. Піди олғаннарға, кічіг олғаннарға, ну, аар кӧрерге. Піс аны азыбысхабыс «Сурнағастар» тіп. Пу «Сурнағастар» фестивальда кӧбізі нымахтар турғысча, кип-чоохтар, хайдағ пістің обрядтар хакастарның пар, турғысчабыс. А «Чылтызахтарда» анда номинациялар вокал, теелбектер паза кибелістер. Пу «Чылтызахтар» полар пістің полар тус чылда. Ам пістің полған «Сурнағастар». 30 мартта сірер пу «Сурнағастар» фестиваль марығының че чиңісчілерін адабысхазар. Кем пу орынға турысты, кем иң артых пол парды? Піди кӧрзе, я, прай олған садтары мында араласхан кӧп. Хынығ полған нымахтар кӧрерге. Кічіг палаларды кӧрзе, чӱрекке истіг, хайди олар, ну, ойнапчалар, сарнапчалар, я. А мында пістің полған кӧп. Прай араласхан 18 олған сады. И піди сағынмалза, я, финалға сыххан сигіс. Ӱс кӱн кӧргебіс, хайдағ олған садты алып аларға финалға. Прай садтар мағат араласхан. Че иң не чахсы, иң не тимнегліг олған сады сыххан финалға. Пастағы орын алған пістің олған сады «Росинка». Оларның полған нымахтары «Хызыл пӧрігіс». Ікінҷі орын алған «Алтын клюсь», ӱзінҷі орын полған «Алтын палығыс». Паза кем анда араласхан, ол «Хрусталик» араласхан, диплом пиргеннер, паза «Санаторный» олған сады. «Санаторный» олған садында хакас тіліне парылбинча, че олар піди пістің хада кӧзіт пиргеннер піске нымах. А пу, ниме, мының алнындағы марығның хыринда че ам пасха чиңісчілер пол пардылар ба, алай олох ла олған садтары адалча ба? Чох, пастағы 2016 чылда пасха олған садтары полған. Пӱӱл пасха. Хайди пістің пастағызы палаҷахтар алза, я, олар кічіҷектер, 3 частығ палаҷахтар. А олар соонаң пірее орын аларлар. Амғы мындағ кем школаға тимнегліг тоғыс апарча пістің, кӧбізі араласхан палаҷахтар. Но чоохтирға чарир ба, Ағбандағы олған садтары аразында че хакас тілі тиліп сыхты тіп? Я, чарир. Хайди, хайах мағат салчабыс. Олғаннар хакас тілін пілгеннер ӱчӱн. Піди сағынмалза, я, піди палаларды кӧрзе, орыс таа пала полза, кыргыз палазы полза, хакас палазы полза, прайзы ӱгренче. Пістің хайдағ пар обрядтар, я, прай ол палалар пілче. Пістің олған сады кип-чоох турғысхабыс, читі хыс. Аны піди кӧрзең, пала пілче, хайдағ аның чирі, я, хайди полыс пиргеннер. Піди аның сағынмалза, пала ӧссе сағынар. Я, мин хайдағ чирде чуртапчам, я, хайда ӧскем. Пістің хакас чирінде хайдағ пай. Аны кӧрзе піди, я, пала ӧссе, анаң чоохтир: мин пу чирде ӧскем и тӧреем, хакас чирінде. Че сірер постарың, Евгения Сергеевна, тоғынчазар «Кристаллик» олған садында. Пу тоғысха че нинҷе чыл пир салдыңар? Мин олған садында 24 чыл тоғын парим. Пу группада апарчам хакас тілін. Мин сірерні позым суурғам, позым кӧргем, хайди сірер тоғынчазар олғаннарнаң, аймах олғаннарнаң сірер пос ла тілінең чоохтасчазар. Сидік пе иди тоғынарға? А палалар ӱгрен парчалар иди. Пастағызын алза, кічіҷектер, 3 частығ палалар. Хакас тілін чоохтанза, кӱн тооза, иртен, кӱнӧрте, иирде, палалар ӱгрен парча иди чоохтанарға. Олар иди анаң пілчелер. Нойма чоохтан таа полбинчалар, а нойма мин чоохтапчам, прай пілчелер. Нойма кирек, и піди кӧрзең, анаң чоохтанчалар синнең хада хакас тілінең. Тілге ӱгредерге сірерге ойыннардаң пасха ідӧк, ниме, олған садындағы музейлер чахсы хабазығ пирчелер, я. Сірернің олған садында андағ пулуңыс парох, хайди ол тӧстелген, кемнің полызиинаң? Пістің музей азылған 2002 чылда. Улуғ полызығ полған іҷе-пабалардаң. Пістің администрациязы хайди полысхан, пісте воспитательлер, прай олған садта кем тоғынча, прай полыс пиргеннер піске. Хайдағ улуғ тоғыс іҷе-пабаларға, алғыс піди чоохтаза, хайди олар піске полысханнар. Ыдыс-хамыс ағылғаннар. Анаң алза парза, я, пірее ыдыс-хамыс табылчабыс. Паза кип-азахтар хайдағ пістің. Ниме, ниме олар андағ турча музейде. Прай аалдаң ағылғабыс пірезі. Пірезі іҷе-пабазы ал килген. Ууҷалары, ағалары прай ағылғаннар. Піди, анаң піди палаларды, я, хакас тілін ӱгрензе, хайдағ полызығ ол. Пістің хайди методика пірігізі, піс тоғынчабыс темалардаң. Пістің посты темалары пар. Кип-азах, ыдыс-хамыс. Пірее тема полза, я, образовательная деятельность, кип-азах, музейдең алып алчам, прай кӧзіт пирчем, я. Экскурсия хоостыра. Палалар постары кірчелер, постары алчалар, піреезі пу кӧгенек, пірееде кис алчабыс. Чиҷең ниме итсе, талғын итчетсе, анда ыдыс-хамыс алчабыс. Пу музейдең. Мағат піди группада полза. Ирткен чылда «Чылтызахтар» марығда сірерзерӧк чӧрчеткен, ниме, палаҷахтың сӧбірезі чиңісчі пол парған, я, кемдір ол, чоохтап пиріңер олардаңар. Пістің ол сӧбіре Сарлина Наталья Альбертовна и аның хызыҷағы Алтынай Сарлина. Мағат чоохтанчалар пу сӧбіре хакас тілінең ибде, прай хакас тілінең чоохтанчалар. Олар пістің мағат араласчалар, пістің олған садында. Пістің воспитательлер, чоохтирға сағынчам. Ӧткін араласчалар прай мында городта ирткен марығда. Школа чӧргелек палаҷахтардаң че тоғынарға пу учебниктер че, пособиелер читкіҷе бе пӱӱн? А мындағ пока читпинче. Пістің вот постың программазы иркеҷек, паза кӱнҷек, вот мындағ журналлар піске пирчелер Министерство образования и науки Республики Хакасия, методика, мындағ методичкалар кічіҷектер. А олғаннарға хоостар пирчелер палаларға. Аны прай ит піс позыбыс копировать полып тоғынчабыс иди. Алғыс ползын, Евгения Сергеевна, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, паза пістің прай сурығларыбысха нандыр пиргеніңер ӱчӱн. Тоғызыңар мынаңар уламох тӱзімніг парып одырзын.